today is human trafficking must stop. Then Anointed Don Club and all the Dons Club plus the other ladies club, they should all support Edo Reality Top Show to eradicate human trafficking worldwide. And to eradicate, okay. Then the other thing is Edo Nigeria movie, Sleeping with Married Men, Francis Osasume Osunde, please stay away from married men. Away, okay. Thank you. Thank you, everybody. I been trying to call her. I called her number almost 5, 10, 7 times. She refused to send me a message. Then I sent her a message also. She refused to call. Maybe she feel pumpo that nobody can call her. Then she don't know who is this. So because of that, why sleeping with married men? Even she even have a child for this man. So we are going to deliberate on this. If you know her, call her that yes, social media president need attention. Otherwise, she will face the consequence. Hello, secretary. Hey, how are you? Okay, talk to me. Okay. Okay, let me. Yeah, we're not changing. We're not changing. Okay. Please, I'm sorry. My leader is calling, so I have to. Let me listen, please. He said he have a good message for me. Epa, Epa, dey wait. Daddy, I dey wait. Daddy of the house, I'm waiting. Your boy is loyal. Or should I call him? Let me call him. I'm sorry. Epa, domo. Domo, sir. Okay, now I'll call him. What's this, sir? Wizzy Wise. Wizzy Wise, my brother, don't worry. I will be in Munich in your show. I will play one of your music now. Don't worry, my brother. Epa don call. Hello, Epa domo. Epa domo. In Nigeria. Amos. Ejo no mano, maya mwe. Maya mwe. Maya understand, maya understand. If no woman, ma, if no woman. Ma when, why? In my answer is why? Tell me, yeah, I'm more the person I'm more. Anybody in marry mu, a government or tie. So a problem, you know. A federal may good deal now. Federal. What's it? I dey arrest any obo, any obo, any juju man for even the whole Nigeria. Na federal, na come give me power now. Because why? Our sisters, they no dey last because of person want, you say you want help my sister, come abroad because of little money. Then you go use am swear, make e dey chop those something wey never pay, fowl wey never die. Na go operate am, carry am. My daddy don call again. Hello, pardon. Okay, I will operate the heart of fowl. I will give am make e eat am because of say she wan go abroad. Comot abroad. No be so abroad reach. No be so abroad reach. Na so we go dey use our people just to dey swear all those. But mind you, if you know say anybody in this world, if you know say you dey this abroad, no fear. Social media president dey for you. Any corner, if na to go to Abuja, Abuja, I don get level. Abuja, I don get level. I go arrest you. We go send you to Abuja because how you take put concussion for human being. If na your daughter, fear go let you put that something, make e eat. And if she no come pay now, or she offend you, then that something come dey worry am. They will say na home, na home problem, na mama, na brother, na papa second wife. Na wey use am swear, na be the problem. So because of that one, I go arrest obo. All the obo for Nigeria, I don tell them. Anybody wey use person swear for Edo State, make e dey return am now. My brother, God power wan return everything. All the sickness, you know say una go call, na say person no pay una, person no pay una. Na go call this thing case for there. Then they'll say make e dey send money go Ayelala, no dey work again. E no dey work again. God's power, the juju wey e bring come, no be Benin o. We get Osokpika. You know wetin be Osokpika? Osokpika, we no dey use am take dey draw money. We no dey use am take dey kill. They no dey use am take. Na generation from generation, they dey see Osokpika and Owegbe. Osokpika, Owegbe and Ugboni. Na we be dey see. But when this Ayelala come Edo State, our youth, before they reach 60 years, before they reach 45 years, 50 years, they don die. Why? Because na no native juju na they go bring come Edo State. And then they destroy. They dey destroy. But when I come this life, na God tell me say I go bring all my children out from Egypt. I go save all of una. Call me anytime, any day. I go carry my phone. Even though I dey atop of bed with my wife, if you call, I must carry your phone. I no dey fear. Wetin I dey tell you? I will say your problem is over. What you dey tell me? Your problem is over. And it is over. No Martin Igor for that Edo State. As far as my governor is concerned, my president is concerned, we are all the indigenous of Edo State and Nigeria. We are against human trafficking. Human trafficking is a disease, is a thing that we have to eradicate. Eradicate all over Nigeria. Is a curse to everybody, poison to everybody. You want to help my sister, you want to help her, but you are punishing her, you are destroying her. Many of them, They don't have respect for their husband house. Before problem, before little problem, you will see the husband will say, "We no kagba shawuna, we na shawuna." All these things make the woman craze. Sometimes the woman will say, "Ah, let me just forget this man. I want to remain single." Many things. Oh, let us play music first. I'm coming. This woman in Nigeria, na that, na, I don't know whether na boy you born o, na girl you born o, na another man, na another woman property, na another woman property. That your Nigerian movie wey I say na the act wey na now don dey make pe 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 pe. Any man wey come from abroad, if dem no fuck am, na no dey rest. If dem no fuck am, na no dey rest. See that one for that day, na for hotel. I see am for hotel. I don't know wetin e go do for hotel. Na body go just dey make piam piam piam. I dey tell all these women, sometimes if dem dey send their husband dey go house, e be like say make dem dey put padlock for their thing, because some men no dey hear. I will tell my own. If I dey go anywhere, I tell am say make e buy padlock, make e put am. If e put am, na only him go fit open am. I go take the key put for house. Then all the men from my own, they go start. I go show them say, "See padlock for my own," because I get big one. Kpata kpata kpata. I dey laugh. My people, I love una too much. I love una, everybody. I must fight for the women. I must fight for the men. God bless you. Now, music, continue. Thank you, brothers and sisters. I love you all. That is Big Cassava. Ruto Sars, shut up. Why you dey say shut up? Why? Why you dey insult am? Abeg, na no insult, no insult, abeg. You just, ah, there's no day wey go dey program. Insult na to bring person down. If that person no strong for spiritual, na to bring that person down. Why we dey here? Na to raise up. Why we dey here? Na to raise up. Make you understand. Make you know wetin dey happen for this world. Then from there, you go dey learn. Then everything wey you dey do, you go dey get progress. But if you dey come here say na insult you wan insult, abeg, me I no send you. You understand? I no send you. Make we just dey jolly jolly. Then any latest news wey dey town, I go give una. You understand? Things wey dey na human trafficking. And plus this girl wey snatch, snatcher, snatcher. Na we wan talk about today. This actress, this local actress, this champion actress wey dey Edo State. We wan talk about them. Even though na insult me, no care, I no care for that one. Me, insult dey make me dey fresh, dey make me dey shine, dey make me dey dance. For me, no problem. Because the worst they can do na to go put my picture for gasket. Other things, work wey I dey do, I must do am until I succeed. I must do am, I must do am, I must do am until I succeed. And then, see now, me I first pray. Talk am, Epa, there. Their own don too much. Thank you. Amazing. Their own don too much, Monica. It too much. It too much. Any penis wey enter Edo State, they go put am for their leg. No penis wey no go enter Edo State, they must shoot one for inside. But if you dey see them, those clothes wey dem dey buy, na those akate, those na husband wey dey say, "I wan go do business for house. I wan go build house for house." If they just see them, they will just dey die for them. And nothing dey their body. I don't know. Na pass them. Na no pass them. Hey, my Europe people, na no pass them. Na pass them. Make I dey talk the truth. If na that style, that hair, that Brazilian hair, that thing wey una dey put for body, na pass them. They snatch husband. They are true. They snatch. Na pass them, my sister. When they go leave na for here, leave na, na fine reach. Na get husband. Na husband go leave na for here. Go dey piafu, go dey chaparu, go dey do anything wey no suppose to do. And those one na, dem be magnets. Once e enter, dem no dey remove am. Even though say you wan kill dem, Even though you threaten them, dem no go remove am. Dem know say you no fit come kill them. You understand? So because of that one, dey tell your husband o. Because one now, dem say na Kola. Kola, because of that girl, Francisca, abi na Francis, abi Francisca. Ah, you say you wan leave that fine girl, that oyibo wey you marry, you wan go divorce am, make you do am. Na Europe we dey. From here to Denmark na 5 minutes. Whether na night fly o, whether na anywhere o, na 5 minutes. E no dey pass, no, that kind hour wey una dey take, me, I no dey take that one. Na 5 minutes. 5 minutes to Denmark. Na so I dey do my own. So make we see, because that woman wey you wan destroy her life, e no get papa, e no get mama. And the way this woman get, e dey sponsor you, e dey give you everything, even plus your papa. E dey give now because your papa strong for spiritual. So una wan come turn this woman as una slave. Una wan useless this woman. Una wan just change this woman life because of that Beyonce, that husband snatcher. I no go bring your picture come out, but many people don know the kind person wey you be. You born baby that day, see all their nyash. Those local champion nyash. No, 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 where you for see husband? Nobody ask say, where you see this husband wey you marry? Na abroad you come, you no know whether e get family for there. None of you ask. Because all of una na local champion. Na all that na thing. That na thing wey don all down na leg. Na so na dey open am down. To snatch all the better, better people wey dey come from abroad. And all these people, dem get wife, registered wife, confirmed wife, even though dem never put money for their head, dem don born for them. As your body be, that your body wey dey Africa, that your local champion wey take dey do that movie, wey you dey stand for this, say, go, all those things wey una dey talk, ah, I dey come for una. Akobe Gyan, you go still dey there. All those girls wey you dey take dey surround body, dem dey snatch husband wey dey come from abroad. You dey look the Akobe Gyan. Akobe Gyan, I will talk to you today. I dey respect you. You be my brother. You be my brother. I like you so much. But all this your girls wey take dey act, like one that day, he say na golden spoon na dey take born you. That one, I never see am for bar something, but I don see am for one corner. I don see am for one White House. You know me. I see you, you still greet me. Okay, make we forget that one. You never take another. Me, I see you. But this one, this one, you come, you fuck that man, that old man, 53 years old. You fuck am, fuck am, fuck am, you come get baby. Your mother still hold the baby for bed. Man, I love that baby, sha. Me, I love that baby because that baby no do me. That baby na innocent. May God protect that baby in Jesus' name. Anything that that boy is looking for, God will provide. And that boy is going to be one of the president we have. If na girl, if na boy, I never know. But that baby going to be the president during the time. So that baby no do anything. But you, the mama, you, the mama, wey you know say the girl even call you for Denmark, or you don hear say this old man, as he old reach, why you no know say this man, you get one now, he get one. Okay, I know say your machine, before 10 days now, I still know say you don still get belle. Because as he just sit down with you for Nigeria now, those work wey he dey work, you don forget am. You don forget am because of local champion. Local champion. You know, so Francis. Francis Osunde. Francis Osunde. Francis Osunde, where you dey for the Edo State? Akobe Gyan, you no dey there say na snatcher dey for Edo State? I go, your topic na for 100 years, except you leave that man. I go must frustrate your life. Even though you marry, Oba go hear this. My Oba go hear this one. And wetin I dey do for that Benin? Wetin I dey do? Anybody, like that one that day now, e still born. Like wetin my sister dey talk, it one. It one go talk one thing. I say this girl dey reason sometimes. If it one, say I cannot born. Oh, if that girl talk, I will say yes. Wedlock, wedlock children. I say I don't fit born that one. I say this girl get me o. Now you born now, you rush enter husband, you rush enter marriage. You, me I tell you, Francis Osunde, as you rush enter, na so you go still rush comot. Bet me. Even though your papa na him be the God wey everybody dey serve, as you rush enter, na so you go comot. Wetin you know say God no person no fit do am to you, no do am to other person. Wetin I dey do? Wetin I dey do? Local champion, Nigeria local champion. Na so this girl, Mercy Johnson, still do am that time. Wey go born for that man, I dey know say that man get wife for America, for Canada. Na no dey close na thing, na no dey close am. Me na dey close na thing, me na no dey disgrace other women. So there are women, caliber women, responsible women. When they go hear say you get wife, go say you get wife. Why are you toasting me? Go to your wife. Direct, go to your wife. Even though because you have wife, I don't have time for you. You go chop that person money. You go chop the money, go comot, go run. The man go come dey cry for corner, go say, hey, hey. The wife go ask, wetin you see? You go say, hey, wetin you see? Hey, wetin you see, my husband? Hey, you no go fit talk. That is responsible woman. Responsible woman go chop palm. E go even buy car for am. You buy car that day. I see you say you dey drive, hey, you dey sing for inside. I no know say na this woman money wey both of them gather struggle put, you go use am take buy car. What the bad things come happen tomorrow? Your papa dey cry, your family go dey cry. That your mama wey resemble you go dey cry. But the time wey you dey do am, your mama no know say, I been so your mama, I no talk to your mama because I no know. I no talk to your mama. Na you, na you. Look me, look me. I no dey run. I dey come Benin. Social media president, e no dey run for anything. Because you don disgrace our brothers, our sisters, your friend, you don disgrace them. If na so those ones still be, if na so those ones still be, say dem be still be husband snatcher. Make dem recruit their brain. Make dem change their life. Otherwise, the stone from heaven, the stone from heaven, it will soon fall off you, it will soon fall off you, fall in you. The stone of heaven will still fall in you. You don't just think say your papa na him be the highest man for this world. No just think that one say na your papa be the highest man. Your pa na just those kind obo, those kind juju man wey dey do something, wey go dey collect leaf from backyard. You know say if you dey come their house, wetin e go dey smell. So so fly go dey comot for their place. Iwonsa, imwe, that all those insects, all of them go dey fly. Piam, piam. What go Christian life house? Some responsible Christian, not be all. You go see say everything tiles, carpet, wear and rage. But you dey inside dirty, you dey say na you be the king, na you be everything. Tell me, which kind something be that? When your husband, when your wife, when your daughter, they want go collect another man, another man, another man, wan go snatch am, you no dey, you dey there, you no fit talk to your daughter say, ah, Frances Osunde, Frances, come, wetin you dey do so? I no like am. Your man no do this kind thing. Leave this family. I don see am. Even the oracle wey I play yesterday, I don see am say this man get wife and lovely daughter. Even though she never born, but she don first born one for you. Why you no exercise patient? Since when you comot now, you never know that whether that girl dey eat. Na make me dey quarrel with some women. Civilizing world. You no know whether that girl dey eat or whether the woman dey eat. But you leave them, you abandon them. But when things dey sweet, when you dey suck in body, when you dey eat in body, you no fit swear say you never see that something. When you dey eat am, when you dey smell, when you dey do everything, you go say, "Darling, I fit die for you." But because of one local champion, one local champion wey never baff finish, wey never clean her body finish, wey never wear maka pants, e never wear maka bras. All those China China wey dem come dey wear for there, everything na China, everything na China. If dem don wear China finish, dem go say dem don enter, dem wan enter home video, go sing, go do this one, go dey talk. All these things wey una dey do, e no good. As you destroy this woman, the cry wey this woman dey cry for Denmark, na that kind cry na you go still receive. Except you leave this man, say, "Waka go your own, go stand with your wife. Your wife dey there, or marry both of us together." Marry both of us together because he wan change the house to polygamy. Marry both of us together. There you go get succeed. Na me talk am. I talk am for live video today. I no wan bring your picture. Call me. Because if I no see you, my next topic I go bring your picture come out. Make the whole world see you. Know. Make dem know say you be husband snatcher. My sister, I want you to call, explain everything. My sister, call me, explain everything, and tell me what happened. My sister called me. Make una listen, everybody, make una listen. Because I dey vex, I dey vex, I dey vex for some women wey no fit dey control their thing. All women are the same. Make una no dey destroy una home. Sister don call. Hello? Hello, sir. Hey, Jay. Good morning, sir. Where's Jay? Good morning, sir. Where's Jay? So just tell us. Continue. I greet the house. Abeg, I even know I go level when you contest on today. Make dem help me, I beg am. She born for the man, no be my problem. This lady in concern na my senior sister, na my auntie. So wetin be my concern be say the man wan divorce my auntie in 2 weeks time. The man wan divorce am. E don tey when Pastor Tunde dey, nobody cry come outside. Oh. E born for am. We dey happy say e born for am. But we no dey person wey hate children. At least my aunt fit born for am. And then make the man come marry. But the thing wey tell me is that the person wan go divorce. The man dey Nigeria right now. In 2 weeks time, dem get for court. Dem wan be separate dem. Now dem marry two woman, but if the man say he no want again, no be problem. No be big deal. If you say you no want woman again, no be big deal. But this man wan divorce the wife. All of us, me wan invite Pastor Tunde come Denmark. Me no want that one. Na im make me say, na im make me bring the matter come give the pa. Make people help me beg this girl. Hey, beg am, because na the man give my sister document. If you divorce am now, im document go come dey wait. See, make dem help me beg Pastor Tunde. You see women? Because na because of her now these things dey happen. Okay. Na im make me carry matter come give the pa. If this man na old, if na farmer, Pastor Tunde no go marry. 53 years old man, im mama age mate. Epa, make you abeg, make you help me call am. Make she no allow this man divorce him wife for Denmark. Okay. The woman get one pikin for am. Na only one pikin God take bless am. My brothers and sisters, you can see, I called her today two times. I even wrote her something that called me. We have some issue that we have to discuss. The girl refused. Maybe she go prove herself say she be star, local star, local champion. Wey no fit buy maca pants. Chinese, China Igbo made. Eh? Now they dey wear. They don wear am finish. You see them for home video. You think say na better people dey there. Eh? All those things, all those money wey they take dey buy the China, na from Europe they come. All those our brothers wey go just dress finish, go just dress finish. They'll say, "Honey, I want to go and build my house. I want to go and complete that my house." Na woman o. No be house you wan go complete. You wan go complete the woman wey you first fuck half. They wan go complete am finish. You go see say if you dey call am sometimes, go say, "My woman, my wife dey call." Just shh, shh. "Hello, I'm tired. I'm just sleeping. I will call you, darling. I love you. Now wetin? Ah, I will call you. Okay, bye bye." Just drop. Now you go just start again. All these things. Well, una dey deceive. Una dey deceive. Now make this one say, "Ah, old man," because you no see young boys marry. Young boys dey that city. You no see am marry. Epa, sorry, secondly, this man and my sister, 22 years now they dey together now. 22 years. Just that na one pikin my sister get for her. Cause the person never dey menstruate when my sister and this man start. Na their own business be that one, but that divorce wey dem wan divorce in 2 weeks time, na me dey against, na me dey against. No be about her relationship. I happy for her say she born. I happy for the man also. For this wey dem wan divorce so, na me dey against. Because e don tey wey both since 2011 left na two of them dey together. I no dey against them. But make the man no divorce him wife because of say one person born for am for Nigeria. Okay, my sister, my brother, I see with Mavis, see wetin dey, eh? See wetin dey, my brother. You now, you get one woman, both of you marry. Then now you give this woman paper, and this woman never get unbefisted. The paper still dey wave because the man no dey let the woman dey work for abroad. Like me now, my wife never work. Na me dey work. So na me dey give her paper. Na me still give her everything wey she get. So na so this man promise this woman, but things never ready now because you don get unbefisted. The woman never get. Then you wan leave the woman. You wan drop am. And then the woman dey cry now say next year or next 2 years, na she go due. When she dey Italy, oh, me I talk everything. When she dey Italy, okay, me I forget. Me I forget. I be wan talk. I be wan yarn everything. Make the world know the kind person wey dey, the kind man. That man be good sha. Me I still respect you. Abeg, this man, Kola, I beg you. Wetin you go do? Just wait. I no say make you no marry this local champion. I no say make you no marry am. But wetin you suppose to be, do, wait small, make this one get unbefisted. Once you get unbefisted, na you know. Carry your woman. Carry your woman. Make this girl, make this your wife, because e don still born for you. Because of that baby, no destroy that baby wey e born for you and this woman. All na the same thing. Children na children. Even though na girl, na boy, children na children. There's no difference. The first one born, maybe the way wetin this one born, Osunde? Wetin she born? Na boy she born. Because now the first wife don born girl. Now this one born boy. Because of that one, you wan separate. Because na this one body, as e produce boy, na im be the sharp. I dey hear now say, me I tell you this man. Na Kola dem dey call am. Na Kola dem dey name. Kola, me I tell you, e get one girl for Europe here, many girls for Europe. Eh? Their life better pass some men for this Europe. As e be for men, na so e still be for women. Make you no dey depend say women no dey make am. Na old days, now we dey say women, we no dey help women, say they no dey make am. Because you come born boy now, so this woman na second hand. Osunde, the family of Osunde, the family of Osunde, make una leave Kola alone. Make Kola, make e first And make that woman first get unbefisted. If she get her own unbefisted, call her your problem. Abeg, no concern me, concern you. Yes, na fool. Yes, na true, my brother, my sister. So all these things wey we dey see now, make e no still happen to you tomorrow. Who wan fight for you? You go call social media president. Say, "Daddy, see wetin." The same thing wey we dey talk that day. See wetin mama go do o. E go Nigeria now. Na so e go pregnant one of sister to Osunde again. Sister to Francis again. Because you know say, as so Francis still do now, na so one of her sister go see the Regina go say, "Hey, any Akachena I see, any Akachena I see, Jesus name, God, send one Akachena to me. God, even though e get husband, even though e get wife, even though e get this one, God, as my brother, as my sister still do, na so I go do." And all her friends, na so all of them dey pray. They no dey use eyes, this their eyes, take see Akachena. Even though they dey the highest hotel, they go find connection, take get am. Abeg, all those Papa Wala, all those Uwadia, all those Skimiya, all those, they get wife for house o. All these local champion, they get wife for house o. Make dem no destroy their wife for house. Their wife don too suffer. They too suffer follow all these men. Ugbonigbe, ọmọ bẹẹ torí àmì ẹ o. Ugbonigbe, bí ni màá wọ́n kàn mí gbà sọ́fà yẹn náà. Ọmọ bẹẹ gbàdọ̀, ọgùn yòókì ìwú ẹsẹ̀, ọgùn yòókì ìdìbò ayé nìsẹ̀, yòókì ìwé kí á ní sọ́wọ́ àdó bí ẹ̀yìn wẹ̀, yẹ yára yẹ mẹ́yẹ, wà nà mọ̀sọ́nàrì. I no understand this some women. Me, I no just understand some women. If I show you the picture of that lady, eh? If I show you the picture, you go, "Aye, all her body na roro. All her body na roro. All her body na roro." This girl no fine. Now, me na go her Facebook live. She no fine. E be like puff puff. I don't know how some men take dey waka sef. Na anyhow, because he don old sef. He never hear, he go say, "Hey, Francis, he dey do Hollywood movie." If I just dey carry am, everybody go just dey say, "Hey, na one champion I just dey carry. Na one actress I just dey carry." You, this man, just look at you. You go disgrace yourself. Your wife better pass that actress. Your wife na the pure, na the clean actress wey we get for Europe. If your wife go Nigeria, you go see as the thing dey look am. That sexy body, that fair body wey she get, e better pass this local champion wey dey buy channel. I know say na Denmark things na you go dey buy for am now. If you wan talk better things, you go talk better things. Hello? Hello? AJ. Wesley. Yo, man. Drama na mi ma join you. Continue. Drama na mi ma join you. Well, see. You see wetin my sister talk just now? He say anybody, e dey line. He say anybody wey go try am, those local champion wey dey buy China, wey dey buy Dubai, wey dey buy, where dem dey go? Dem go buy China, Dubai. If this girl just come from Dubai, where dem dey call that girl? Oh, ew. E get one girl wey dey go Dubai. Get one girl wey dey go Dubai. Ew. Idada, Idada, that black beautiful girl. If Idada just come from Dubai, you go see all those actresses, they'll just gather am. If you go China, they'll just gather am. Because na those cheap, cheap things, na dem dey buy. You know what? You dey compare people wey dey Europe, wey dey the edge, e dey the down, dey the tail. You wan lead them. You say na local champion, actress. Na because this movie wey dem dey act, na to craze, go marry another, to snatch husband. Now na dey act this video. If na him, make na kukuma go stay for house. Make na pack na load because nobody dey see you now. If na best, if na let us best, all na CD, all na the Nigeria video, we no go dey buy again. Na local champion, na go dey, no, because na broad people, na dey encourage you now. Na dey make una sell this movie. But na come dey disgrace them so. How na take dey disgrace them? Their husband go kukuma go Africa, wan go relax. If you wan do something, do am small. Because no be you get am. Do am small, leave am. No do am finish. If you wan do am finish, that means you wan get baby put for inside. Do am small, because those men, their eyes, they no dey see that nyash make they throway eyes. They no go see nyash make they throway eyes. And their woman nyash, e better pass those one. Some men, wetin dey worry una? I no curse una. Wetin, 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 wetin? I no know why una dey behave like that. Me na dey copy from social media president. I stand here gbagada from January to January with my wife. Why? Because she's the queen. She's my princess. She's my everything. She's my handbag. If I dey sleep, sometimes I'll do my video like this. Darling, I dey house. Hello, how are you? I love you. Where's my children? Na so. Sometimes he go still vex, say, "Hey, your children dey do this." I'll say, "Leave them, I'll come just now." Na only 1 week or 2 weeks I wan spend, or 7 days. Wetin? Na so responsible man supposed to be. No be all this local champion. You just go hammer them for house. You go just forget your wife. You forget your family. Whether they dey exist o, they no dey exist, e no concern you. If your wife still call, you off phone am. Because you see ripe plantain. Abeg. Frances Osude o, Frances Osude. Leave this man, leave Kola alone. That man, that boy wey born for you, God go bless am. If you wan marry am, if you wan make it be your own, let am make this woman. Except everybody, na me be social, I go announce your name for all the social media. We go dey announce your name every program. We must put your name. We go make sure you be down. Everybody for Benin, they go dey look you common. Just kukuma stand up now, say, "Yes, abeg, this woman, this man, Kola, abeg." Wetin you do? Never divorce am. Leave am. Make e get her own paper. I go marry you. The woman sef say, "If you get your paper, then make you marry me." Okay, no problem like that. Then two of them, make una dey go una own. Than to destroy this woman. Na she, na me you see too. If na you, as that your papa na juju man, you go let am be. Your papa go enter all the bush, go say, "I go must destroy this person." No be so. But your papa pass am spiritual anywhere o. If na to, I dey there. Tell Hassan make he take my name though. I no dey fear. I no dey fear. Even though you like me o, you no like me, I don marry, I don get children. I don get wetin I want for this life. And then my wife love me. He love me die. That's why I love my wife die. So nothing fit change am. Even the papa go talk, na close. Even the mama go talk, na close. Na wetin we go talk, na it be this year. And then wetin she wan talk, na it be this year. So nobody go fit break our home. Nobody. You go just dey talk, na so you dey comot. Pew, pew. because we don arrange our own. Hello? Hello. Hello. Yeah, I want to speak with the social media president. Thank you, sir. I'm here. Now, you are not the one now. He's online now. I'm here, sir. Continue. Now, I can't speak with you now because the person that I'm talking to is online. You want me to speak with him? You want me to pick the phone? Let me pick it. Hello, sir. Hello. Yeah, you look at me now. I'm pointing my hand to you now. This is me. Okay, you can see. Okay, this is not me. I wave my hand to you. You said it's not me. Long time I've been in this my program, so you don't still believe that I am the one sitting down here. Continue. Hello, I am the one now. Yeah, okay, thank you. Okay, continue. Hello, good evening. Okay, thank you, sir. My name is Elijah Ayata. Okay. Okay. God bless you for all your effort. Thank you, sir. Yeah. Okay. Continue. Yeah. Continue, sir. Hello. Hello, continue, sir. Continue. Yeah, my own contribution in this issue. There's a lot of problem in Europe. Yeah. Yeah. Yeah, I know. Hello. Continue, sir. Just continue. Hello. Hello, sir. There's a lot of issue in Europe. Oh. Sir, just be talking. Just be talking. I don't need to talk when you are talk. I don't need to talk. Just talk. Okay, you see, you cannot blame the women or the men. There are different things that happen in Europe. Okay. You understand? Now, women are wicked, men are wicked too. But women are most dangerous. The way the women treat their guys in Europe, that's why the men are going back home to go and look for other women. Some women don't act well, they don't act good. They pretend to be good, but when you close to them, they are bad. You understand? Now, why you see a lot of men went back home to go and get married because of the things that are happening? How can a man marry to a woman here? At the end, the woman, after the man went out to go and look for money, the woman will went out to go and bring some other men and sleep with them, which is very bad. Let me say, 100% of women, 100% of women, Nigerian women that are living in Europe, 95% are very dangerous. It's only 5%, and that 5% is very difficult to find. Okay, sir. You understand? Yes. The way the women are doing things here, they will tell you because of they don't have forbidden things. That's why they are behaving strange. You understand? I'm from Edo State. We have tradition, we have rules that guide us. In Europe here, they will tell you nothing like that. Okay, sir. Is that fair? Don't blame the men. Before a man can travel home to see another woman, let that woman show affection. Okay, sir. And see the different thing. Okay, can I ask a question, sir? That's the issue. Can I ask a question, sir? Thank you very much for your contribution. Okay. Sir, what about those girls you said they are living in Africa? And then what about you now have, you said you want to marry her. Then you went back to abroad. Don't you know that this girl, before you come and said you want to marry her, this girl have a boyfriend? Don't you know that once you leave, the girl will still bring her boyfriend down to your home, personal house, and make that pen, pen, pen? Why do you feel that only the Europe people does that? Even the people living at home is half half. The people living at home are still doing it. Once you marry them or you said, "Okay, I want to propose them," if you leave them in Nigeria, they will still have those boyfriends they leave. Those boyfriends, they will still call them because you are no more at home. Let me say something. Yes. I can't go home and get married. If when I get home to one, okay, let me speak it in English, bro. Okay. Listen, if I go Nigeria, say I want marry. Yeah, if I go Nigeria, say I want marry. That woman, after I carry am go church, carry am do traditional marriage, I go carry am go juju, carry am go farm. Go get, I go, what tomatoes, go pepper, all of them go bear witness. If you make any mistake, you go use the head carry am. Okay. Okay. You understand? That means you are talking about Too much. those girls in Europe. They no dey swear juju, abi? Bro, they go swear o. I be traditional man o. Yeah. Na the same thing now. If you marry here, you use am go swear juju. Europe here, they say no tradition. No tradition for Europe, bro. Na im be the thing wey dey kill us. Yeah. E good make we dey talk truth for ourselves, bro. E good make we dey talk truth. If I tell you my own story, bro, then you go dey cry for me. You go dey, Just talk. You go dey cry. Just talk with you. I don see hell well well for women hand. Since I was born come reach like this, woman never buy me boxer for chewing gum. Na me dey do am, but they still dey do me on gold. Yeah. Sorry, sorry, I don't know. Maybe na the kind. Ah, bro, eh, na some, e get some. Yeah. Me, I get pain o. If I tell you my story, my brother, my story go stay all over the world because of the kind of things wey men don see for their hand. They no dey swear o. They no, so Europe girls no dey swear. For where? No. Me, I correct. Bros, wait. Bros, wait. Depends. Yes. Me, I go contribute to your program now. Okay, many, many things so that we'll change things wey dey happen. Okay, thank you. Thank you, sir. I greet you, eh? Okay, thank you, sir. Yeah, thank you, sir. If woman no dey swear, depends on the woman that marry that woman. If it's a woman of tradition, the man will say, "Darling, once we go to my father's house, we have native, we have something that we are doing. You have to." If the girl refuse, then you now say, "This girl is bad." But if you never ask this girl because of this Europe system, you never ask her, "Do this, do this," then don't just judge. Don't judge. But in the situation, both of you love each other and said, "Darling, when we get to Nigeria, because I'm going to put money on your head, when we get to Nigeria, this is our custom. If you do anything above this thing, you will die." Then, okay, somebody called. Hello? Hello, good evening. Good evening, ma'am. I'm calling from Italy. Okay. Like what that man that just spoke last. It's the type that make people to do all atrocities. Okay. How will a man leave a wife here and go home and now say because women here are this and that? He should not generalize all women. If you fall into the wrong hands of any woman, you should not use it to generalize. Like the sister of that woman spoke, he said they don't care if Francis has a child for that man, provided he should not divorce his sister. That is true. Frankly speaking, that man cannot go alone with only one child. The man need to have another children. Oh. So if the man now goes for Francis or whoever, provided he should always remember the wife that he left in Europe. Yes. Our father married many wives, and they took care of all their wives and their children. Okay. Any man saying Europe women is not good is only deceiving himself, because at the end of the day, Europe women. Okay. Such a man that spoke last can never marry, even if they give him a wife in a village in a country that he came from. He's a selfish man that don't want to take care of a woman. Yeah. How will you marry a Europe woman? You call that woman your wife, then you refuse. You said she will refuse doing your tradition. Okay. Has he ever married any woman that refused? So tell people when they are contributing, let them contribute sensible messages that people will hear. Okay. Nonsenseless ones, like the one he said that a Europe woman will leave, the husband will leave home, the woman will go and carry another man. If it happens, a woman did it to him, he should know that his body is not functioning. So he should go to hospital and take care of himself. So that is what I have to say. Thank you. Thank you, my sister. Thank you. So let the man marry whoever he wants to marry, but still remain with this woman in Europe. Thank you. A man can marry two wives, a man can marry three, provided he's able to take care of all of them. If you not abandon the wife here. Oh, God go bless you. Thank you. God go bless you. God bless you. God bless you. Thank you for your doing. Yes, thank you, ma. God bless you. Thank you, ma. In Jesus' name. Amen. Thank you. Yeah. Okay. Bye-bye. Yeah. Hello. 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 Hello, is that Reality Talk Show? Yes. Well done, sir. Yeah, how are you? I'm fine. So I want to contribute for the show that Okay. that this, I'm just watching the show now about the woman that gets married to, yeah. Okay, sir. Continue. Contribute, sir. Yeah, so what I'm saying is that I hope you already investigate all the issue. Yes, sir. I investigate. Before bringing us. Yeah, I investigate. Even the wife wanted to call, but I heard everything. Then I called, what's the Frances. I called Frances. She didn't pick on phone. She didn't pick. Then and I went to the Facebook from Frances. Then and I understand that the man, the same picture they brought to me. Then I found out the same picture. Both of them were having the baby together. Then I said, okay, this is the man. He truly born for this man. Then I said, okay, no problem. And then the party they does, the man was still there. So and I found out that yes, both of them are together. And then what this woman is crying for, the woman said, please, it's not that she's interested to go back, or if she want to marry both of them, no problem. But the only thing is that the paper is waving that this man is always working, that this man never allow her to work. And then this is the time she's going to renew her paper, and this man is coming out to divorce her. If this man divorce her, that is eventually she don't have any paper anymore. She's going to start from beginning. And then she don't want to just rush into marriage because he lost one husband. I said, okay, what we are going to do, let's plead with this man. Let her get unbefisted. The man can get to another woman and get married. So it's not a problem. So that's what I bring out, sir. Okay, it's good now. So I think the man have to wait first so that let the woman have the own paper before they will not go to the other one. Yes. You can marry the two if you wish. Continue. Yeah, I said if the man is ready to marry the two wives, he can marry. Maybe the man didn't tell Frances Osunde that he's married in Europe. Yeah. You understand? Yeah. Maybe the man didn't say it. So maybe he just wanted to have fun, and then along the way she get pregnant. So you can't judge now. You understand? So that is my own opinion. Thank you, thank you. The sister, I want the sister to call again because I want to know whether the woman is aware that Sunday is married. Please, I want to know because Yeah, definitely. I want to know, sister. Please call again. I want to know, please. You live here in Germany. Yeah. Thank you. Yeah, you're supposed to know. Thank you for the good work you have been doing. Thank you, sir. Thank you. God bless you, sir. All right. Okay. Okay. Hello. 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 Yeah, Pastor, good evening, sir. Good evening. Yeah, Yes, I just want to contribute to this matter on your table. Okay. So what I really want is that I'm totally against this man for what he has done to his wife. Okay. Because you cannot marry her well, and save Nigeria, and go and impregnate another woman in Nigeria, and now you are planning to divorce the one that you have been with in abroad. That one is totally mad. And then the same thing, men that are behaving like that, they should stop all this stuff. Because it's not really good. How can you get married to another woman, you don't even know her, you don't know her upbringing, they are supposed to tell them how the baby felt for you. They are not saying that they want that how the baby get for you, they are going to divorce her. That one is totally wrong. You should remember that whoever gives birth to a baby girl, right, can also give birth to a baby boy. So I don't know the discrimination, this thing, a baby girl is very important. Even those days, even those that take care of their parents, even more than the boys, the men. So that makes you want that you have no respect for still being a better. So totally against her, totally, totally against that man. That man has not done well at all. And for the women, but today we really need to talk to most of our women in abroad. They need to learn, because most of them don't have respect at all. Okay. They said your voice that they cannot hear clearly. Your voice is too big. Yeah, so My voice is too big. Okay. So what I'm saying is that, besides, many of our women in abroad, many of them lack respect. They are very simple. If you want, some of them tell you not all, because some of them are very good women. Okay. But the few ones inside, many of them should work on their characters. It will really help them a lot. Now, let me simple truth. Okay. Yeah. So this is just everything I have to tell you about. Thank you, and God bless you for your good work. Thank you. But talk to the women, they need to learn more character. Some of them need to learn more character. Okay. It will help them in their marriages. Okay. Okay, because if their character is represented, many men will not want to go to Nigeria and get a wife for years. Okay. So many of them, let them work on their characters, it will be good for them. Okay. Let them respect their men. That's all. Okay, thank you. Thank you. Thank you. God bless you. What he's trying to tell you, he said, please, all the women in Europe, please respect, learn how to respect your husband. That many of them don't have character. These are the reason why some men always pass by and marry in Africa. Please, I beg you, share little respect for your husband. Make little love to your husband. Always have time for your husband. Hello? Hello? Hello, pa. Yeah. Mema mo fi wa, sama, una we ni de pese. Okay, yeah, go on. Ta o ya no, wa. O be le ti a. O le picture ye, Facebook a to pa, a le pese a, obi o ka pa te, obi ego. Ana mo ti obi ye Facebook. O ro mo ko. Okay. It says, the Francisca, be Francisca, Frances. Frances know that the man, caller, have a wife. He's married. He's married. She knows that he is married. Okay. Because so, that's what I'm picture here in Facebook. The baby is 9 years. Okay. And I'm on Facebook. You see? So he just do it as maybe that woman, she's nothing. That is how I think. Because she felt that, yes, Egimeje, he doesn't have mother again, doesn't have father again. Egimeje. So because of this, let me just do it. I can do it. I can still beat her. I can do anything I want. This is not good. This is the slavery I'm fighting for. This is the slavery. This is like a traffic I'm fighting for. I will fight for this woman. Francis, I will fight. I will announce you. I will talk about, I will spread your name all over the world. I will submit your picture all over the, I will bring you down. I've said it. My brother have said it. My brother have said it. He said oppression. He said it's there for oppression. You know what is oppression? This is oppression. Oppression. My brother, okay, sorry. Yeah, continue. Hello? Na social media president. What? Na your online FBI na the right. Yes, contribute. If you dey vex, I dey vex. Anything that affect the eyes, affect the nose. Thank you. If I me no get time to dey preach too much, oh, you know my action. Yes. You know wetin I dey do. Na you dey beg. Na you always dey beg for these people. And these people no dey know. Who be the man? Where he dey? How you go useless that woman like that? You want make dem collect paper from am? To get paper for you, you say na finish. Papa, wetin you want make we do? You go dey talk am, you go dey call your cabinet, make dem dey sit down dey judge this matter. We go go Denmark. We go go Denmark. Any city wey you He get paper. Maybe he get passport. He get passport. If you no respect yourself, you go drop body enter police station na. Make we see whether the paper dem no still collect am. Na there I do my marriage. That place where they dey, na there I do my marriage. Me with my wife. Me go go Denmark because of this woman. Me go go down Denmark. That's something. Me and you, e go come tough because we don dey fight for oppression. We don dey fight for slavery. This one na. Yes. Na the oppression of this one president. You know say na this one na dey make me vex because me no dey enter house so dey enter program. I dey vex since I dey come. My wallet lost for inside train. Both my money, everything. My paper dey inside. I don already go call police. Dem say make I come on Monday. This matter, no just dey take am lightly with this man because I know say you, I know your kind of person. Anytime we discuss matter, you too like Benin people. Yes. I like them. But I go Anytime wey I put them for trouble, you na you say no, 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 no. This person so, this man so, I fit dey use the paper before me, I pay your boy. To pay your boy no be the matter. E no be, e no reach. We go there, we go there, we go your house. If you make all the police come, how you go marry person, you go use let life? Eh? When you know say to get paper for Europe, no be small thing. Caller, caller, caller. Caller, when you dey Nigeria, caller. Caller, caller, caller. If you do this girl, if you break the paper, if you break her paper, caller, if you break her paper, if you break her paper, now this world, now you go face. All the women in this world, they go face you. Because you too do, you too do, you and Francis, Osunde, Osunde. Na your leg dey equal pass. We no quarrel for that pikin. Make you tell that caller, tell am say now, if you beg am, leave this woman, make e get her paper finish. Unbefisted. If she get unbefisted, from there, you fit do anything you wan do. Even to open leg for this man, this old man, you no dey shame? You no dey shame? Caller, you no dey shame? This girl, you no dey shame? You no dey shame? You go marry big person wey you go fit born your mama. Wey you go fit born your mama. As una dey, if na dey this video today, this local champion, wey I say na dey. Na dey post all those cloth wey na dey borrow post, no be una get am. Even na these people wey dey Europe, na im dey give una. Hello? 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 If you don't want to talk, please. Hello? Hello, Hello? Hello? Na me call. Hello. Yes. Hello. Na me call before that woman. I said, Okay. They say that man, wetin he talk. You know why? I no talk say all women wey dey Europe bad. I say 95% of women wey dey Europe dey dangerous. Na only 5% na dey good, and those 5% dey hard to find because of the past experience And the person wey born for, they assassinate the person for Torino. And na still the fault of the woman, then that person take go down. For my investigation, when I find race, and that same similar thing, they wan do am to me. And that similar thing wey wan do to me, the man wey take go for, he no allow that man dey answer the same name. He no put the man name for the document. And the same thing na he do to me. To the extent, the same thing make I pay am 10,000 euro before he go accept my name, then my baby dey answer. You understand? Na woman tell you that one. Now, Woman, na woman tell you that one, woman. Yes, for Europe here. Say make you pay 10,000 dollars, 10,000 US dollars, 10,000 euro. 10,000 euro. Say make I pay am. Before that baby go accept your name. And many, many things don happen. So the people wey get eye wey dey see come dey tell me say, guy, wetin dem give you talk when you don't know yourself again? You use the change to slave. You understand? This one na woman. Okay, now na woman na dey do something. Na woman na dey do something. Rush enter husband. You will rush enter marriage. You, me I tell you, transex, Osunde, as you rush enter, na so you go still rush comot. Bet me. Even though your papa na him be the God wey everybody dey serve, as you rush enter, na so you go comot. Wetin you know say God no person no fit do am to you, no do am to other person. Wetin I dey do? Wetin I dey do? Local champion, Nigeria local champion. Na so this girl, Mercy Johnson, still do am that time. Wey go born for that man, I dey know say that man get wife for America, for Canada. Na no dey close na thing, na no dey close am. Me na dey close na thing, me na no dey disgrace other women. So there are women, caliber women, responsible women. When they go hear say you get wife, go say you get wife. Why are you toasting me? Go to your wife. Direct, go to your wife. Even though because you have wife, I don't have time for you. You go chop that person money. You go chop him money, you go comot, you go run. The man go come dey cry for corner, you go say, hey, hey. The wife go ask, wetin you see? You go say, hey, wetin you see? Hey, wetin you see, my husband? Hey, you no go fit talk. That is responsible woman. Responsible woman go chop palm. E go even buy car for am. You buy car that day. I see you say you dey drive, hey, you dey sing for inside. I no know say na this woman money wey both of them gather struggle put, you go use am take buy car. What the bad things come happen tomorrow? Your papa dey cry, your family go dey cry. That your mama wey resemble you go dey cry. But the time wey you dey do am, your mama no know say, I been I show your mama, I no talk to your mama because I no know. I no talk to your mama. Na you, na you. Look me, look me. I no dey run. I dey come Benin. Social media president, e no dey run for anything because you don disgrace our brothers, our sisters, your friend. You don disgrace them. If na so those ones still be, if na so those ones still be, say dem be still be husband snatcher. Make dem recruit their brain. Make dem change their life. Otherwise, the stone from heaven, the stone from heaven, it will soon fall off you. It will soon fall off you, fall in you. The stone of heaven will still fall in you. You don't just think say your papa na him be the highest man for this world. No just think that one say na your papa be the highest. In Europe, Yes. our father married many wives. Like they took care of all their wives and their children. Okay. Any man saying Europe women is not good is only deceiving himself because at the front they have the same Europe women. Okay. Such a man that spoke last can never marry, even if they give him a wife in a village in a state that he came from. So tell people when they are contributing, let them contribute sensible messages that people will hear, not senseless ones, like the one he said that a Europe woman will leave, the husband will leave home, the woman will go and carry another man. If it happens, a woman did it to him, he should know that his body is not functioning. So he should go to hospital and take care of himself. So that is what I have to say. Thank you. Thank you, my sister. Thank you. So let the man marry whoever he wants to marry. But still remain with this woman in Europe. Thank you. A man can marry two wives, a man can marry three, provided he's able to take care of all of them. If you not abandon the wife here. Oh, God go bless you. Thank you. God go bless you. God bless you. God bless you. Thank you for your doing. Yes, thank you, ma. God bless you. Thank you, ma. Jesus' name. Amen. Thank you. Yeah. Okay. Bye-bye. Yeah. Hello. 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 Hello, is that Reality Talk Show? Yes. Well done, sir. Yeah, how are you? I'm fine. So I want to contribute for the show that Okay. that this, I'm just watching the show now about the woman that gets married to, yeah. Okay, sir. Continue. Continue. Contribute, sir. Yeah, so what I'm saying is that I hope you already investigate, you investigate all the issue. Yes, sir. I investigate. Before bringing out. Yeah, I investigate. Even the wife wanted to call, but I heard everything. Then I called, what's the Frances. I called Frances. In Nigeria, and now you are planning to promote the one that you are doing in Nigeria. That one is totally mad. And then the same thing, men that are behaving like that, they should step on this step. Because it's not really good. Okay, you get married to another girl, sensible woman, you don't know her upbringing, they're supposed to tell them how the baby get for you. They're not saying that they want that how the baby get for you, they're going to be better. That one is totally wrong. You should remember that you never give birth to a baby girl, you cannot give birth to a baby girl. So I don't know the discrimination, this people out here, they change the baby girl very better. They know those days, they don't know that take care of their parents, they don't come down the boys, the men. So that makes you want that you have, you respect them, still being better. So totally against her, totally, totally against that man. That man has not done well at all. And for the women, there should be, we really need to talk to most of our women in abroad. We need to tell, because most of them don't have respect at all. Okay. They said your voice that they cannot hear clearly. Your voice is too big. Yeah, so My voice is too big. Okay. So what I'm saying is that, besides, many of our women in abroad, many of them lack respect. They are very simple. If you want, some of them tell you not all, because some of them are very good women. Okay. But the few ones inside, many of them should work on their characters. It will really help them a lot. Now, let me simple truth. Okay. Yeah, So this is just everything I have to tell you about. Thank you, and God bless you for your good work. Thank you. But talk to the women, they need to learn more character. Some of them need to learn more character. Okay. It will help them in their marriages. Okay. Okay, because if their character is well presented, many men will not want to go to Nigeria and get a wife for worse. Okay. So many of them, let them work on their characters, it will be good for them. Okay. Let them respect their men, that's all. Okay, thank you. Thank you. Thank you. God bless you. What he's trying to tell you, he said, please, all the women in Europe, please respect, learn how to respect your husband. That many of them don't have character. These are the reason why some men always pass by and marry in Africa. Please, I beg you, share little respect for your husband. Make little love to your husband. Always have time for your husband. Hello. Hello. Hello, pa. AJ, Osokut Owegbe and Ugboni. Now we be dey see. But when this Ayelala come Edo State, our youth, before they reach 60 years, before they reach 45 years, 50 years, they don die. Why? Because na no native juju na they go bring come Edo State. And they dey destroy. They dey destroy. But when I come this life, na God tell me say I go bring all my children out from Egypt. I go save all of una. Call me anytime, any day. I go carry my phone. Even though I dey atop of bed with my wife, if you call, I must carry your phone. I no dey fear. Wetin I dey tell you? I will say your problem is over. What you dey tell me? Your problem is over. And it is over. No Martin Igor for that Edo State. As far as my governor is concerned, my president is concerned, we are all the indigenous of Edo State and Nigeria. We are against human trafficking. Human trafficking is a disease, is a thing that we have to eradicate. Eradicate all over Nigeria. Is a chaos to everybody, poison to everybody. You want to help my sister, you want to help her, but you are punishing her, you are destroying her. Many of them, they don't have respect for their husband house. Before problem, before little problem, you will see the husband will say, "We no ka gba ashawo na, we na ashawo na." All these things make the woman craze. Sometimes the woman will say, "Ah, let me just forget this man. I want to remain single." Many things. Oh, let us play music first. I'm coming. This woman in Nigeria, na I no know whether na boy you born o, na girl you born o, na another man, na another woman property, na another woman property. That your Nigerian movie wey I say na the act wey na now don dey make pe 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 pe. Any man wey come from abroad, if dem no fuck am, na no dey rest. If dem no fuck am, na no dey rest. See that one for that day, na for hotel. I see am for hotel. I no know wetin e go do for hotel. Na body go just dey make piam piam piam. I dey tell all these women, sometimes if dem dey send their husband dey go house, e be like say make dem dey put padlock for their thing, because some men no dey hear. I will tell my own, if I dey go anywhere, I tell am say make e buy padlock, make e put am. If e put am, na only him go fit. Of a local champion, local champion. You know, so Frances Osunde, Frances Osunde, Frances Osunde, where you dey for the Edo State? I come again, you know they say na snatcher dey for Edo State. I go, your topic na for 100 years, except you leave that man. I go must frustrate your life. Even though you marry, Oba go hear this. My Oba go hear this one. And wetin una dey do for that Benin? Wetin una dey do? Anybody like that one that day na, e still born. Like wetin my sister dey talk, Itohan. Itohan go talk one thing. I say this girl dey reason sometimes. If Itohan say I cannot born, oh, if that girl talk, I go say yes. Wedlock, wedlock children. I say I no fit born that one. I say this girl get meaning o. Now you born now, you rush enter husband, you rush enter marriage. Me I tell you, Frances Osunde, as you rush enter, na so you go still rush comot. Bet me. Even though your papa na him be the God wey everybody dey serve, as you rush enter, na so you go comot. Wetin you know say God no person no fit do am to you, no do am to other person. Wetin una dey do? Wetin una dey do? Local champion, Nigeria local champion. Na so this girl, Mercy Johnson, still do am that time. Wey go born for that man, I didn't know say that man get wife for America, for Canada. Una no dey close una thing, una no dey close am. Make una dey close una thing, make una no dey disgrace other women. So there are women, caliber women, responsible women. When they go hear say you get wife, you go say you get wife. Why are you toasting me? Go to your wife. Direct, go to your wife. Even though because you have wife, I don't have time for you. You go chop that person money. You go chop the money, you go comot, you go run. The man go come dey cry for corner. You go say, hey, hey. The wife go ask, wetin you see? You go say, hey, wetin you see? Hey, wetin you see, my husband? Hey, you no go fit talk. That is responsible woman. Responsible woman go chop palm. E go even buy car for am. You buy car that day. I see you say you dey drive, hey, you dey sing for inside. I no know say na this woman money wey both of them gather struggle put, you go use am take buy car. When the bad things come happen tomorrow, your papa dey cry, your family go dey cry. That your mama wey resemble you go dey cry. But the time wey you dey do am, your mama no know say. Okay. So when I really went that I'm totally against this man for what he has done to his wife. Okay. Because you cannot marry him well and face Nigeria refugee and go and impregnate another woman in Nigeria, and now you are planning to divorce the one that you have been with in abroad. That one is totally mad. And then the same thing, men that are behaving like that, they should stop all this stuff. Because it's not really good. I cannot get married for another woman, responsible woman, because because that one hand is very best for you. You are not saying that the one that hand is very best for you, that is going to be better. That one is totally wrong. You should remember that you never give birth to a baby girl. You cannot give birth to a baby girl. So I don't know the discrimination, this girl, a baby girl is very important. Even those days, women know that take care of their parents, even more than the boys, the men. So that makes you want that you have, you respect them, still being better. So totally against her, totally, totally against that man. That man has not done well at all. And for the women, but today we really need to talk to most of our women in abroad. We need to tell, because most of them don't have respect at all. Okay. They said your voice that they cannot hear clearly. Your voice is too big. Yeah, so My voice is too big. Okay. So what I'm saying is that besides, many of our women in abroad, many of them lack respect. They are very simple people. If you want, some of them tell you not all, because some of them are very good women. Okay. But the few ones inside, many of them should work on their characters. It will really help them a lot. Now, let me simple truth. Okay. Yeah. So this is just everything I have to tell you about. Thank you, and God bless you for your good Thank you. But back to the women, they need to learn more character. Some of them need to learn more character. Okay. It will help them in their marriages. Okay. Okay, because if their character is represented, many men will not want to go to Nigeria and get a wife for worse. Okay. So many of them, let them work on their characters, it will be good for them. Okay. Let them respect their men. That's all. Okay, thank you. Thank you. Thank you. God bless you. What he's trying to tell you, he said, please, all the women in Europe, please respect, learn how to respect your husband. That many of them don't have character. These are the reason why some men always pass by and marry in. If I dey go anywhere, I tell am say me buy padlock, make he put am. If he put am, na only him go fit open am. I go take the key put for house. Then all the men from my own, they go start. I go show them say, see padlock for my own. Because I get big one. Kata, kata, kata. I dey laugh. My people, I love una too much. I love una, everybody. I must fight for the women. I must fight for the men. God bless you. Now, music, continue. Thank you, brothers and sisters. I love you all. That is Big Cassava. Ruto Sass, shut up. Why you dey say shut up? Why? Why you dey insult am? Abeg, na no insult, no insult, abeg. You just, there's no day wey go dey program. Insult na to bring person down. If that person no strong for spiritual, na to bring that person down. Why we dey here na to raise up. Why we dey here na to raise up. Make you understand. Make you know wetin dey happen for this world. Then from there you go dey learn. Then everything wey you dey do, you go dey get progress. But if you dey come here say na insult you wan insult, abeg, me I no send you. You understand? I no send you. Make we just dey jolly jolly. Then any latest news wey dey town, I go give una. You understand? Things wey dey na human trafficking. And plus this girl wey snatch, snatcher, snatcher. Na we wan talk about today. This actress, this local actress, this champion actress wey dey Edo State. We wan talk about them. Even though na insult me, no care, I no care for that one. Me, insult dey make me dey fresh, dey make me dey shine, dey make me dey dance. For me, no problem. Because the worst they can do na to go put my picture for gasket. Pia. Other things, work wey I dey do, I must do am until I succeed. I must do am, I must do am, I must do am until I succeed. And then, see now, me I first pray. Talk am, Epa, there. Their own don too much. Thank you. Amazing. Their own don too much, Monica. It too much. It too much. Any penis wey enter Edo State, they go put am for their leg. No penis wey no go enter Edo State, they must shoot one for inside. But if you dey see them, those clothes wey dem dey buy, na those akate, those na husband wey dey say, "I wan go do business for house. I wan go do build house for house." If they just see them, they go just dey die for them. And nothing dey their body. I don't know. Na pass them. Una no dey close una thing. Una no dey close am. Make una dey close una thing. Make una no dey disgrace other women. So there are women, caliber women, responsible women. When they go hear say you get wife, you go say you get wife. Why are you toasting me? Go to your wife. Direct, go to your wife. Even though because you have wife, I don't have time for you. You go chop that person money. You go chop him money, go comot, go run. The man go come dey cry for corner. Go say, "Hey, hey." The wife go ask, say, "Wetin you see?" You go say, "Hey, wetin you see? Hey, wetin you see, my husband?" Hey, you no go fit talk. That is responsible woman. Responsible woman go chop palm. E go even buy car for am. You buy car that day. I see you say you dey drive, hey, you dey sing for inside. I no know say na this woman money wey both of them gather struggle put, you go use am take buy car. What if bad things come happen tomorrow? Your papa dey cry, your family go dey cry. That your mama wey resemble you go dey cry. But the time wey you dey do am, your mama no know say, abi na so your mama, I no talk to your mama because I no know. I no talk to your mama. Na you, na you. Look me. Look me, I no dey run. I dey come Benin. Social media president, e no dey run for anything. Because you don disgrace our brothers, our sisters. Your friend, you don disgrace them. If na so those ones still be, if na so those ones still be, say dem be still be husband snatcher. Make dem recruit their brain. Make dem change their life. Otherwise, the stone from heaven, the stone from heaven, it will soon fall off you, it will soon fall off you, fall in you. The stone of heaven will still fall in you. You don't just think say your papa na him be the highest man for this world. No just think that one say na your papa be the highest man. Your pa na just those kind obo, those kind juju man wey dey do something, wey go dey collect leaf from backyard. You know say if you dey come their house, wetin e go dey smell. So so fly go dey comot for their place. Iwonsa, Imwe, then all those insects, all of them go dey fly. Piam, piam. What? Go Christian life house. Some responsible Christian, not be all. You go see say everything tiles, carpet, well arranged. But you dey inside dirty, you dey say na you be the king, na you be everything. Tell me, which kind something be that? When your husband, when your I hope you are already investigate. You are investigate all the issue. Yes, sir. I investigate. Before bringing out. Yeah, I investigate. Even the wife wanted to call, but I heard everything. Then I called, what's the Frances. I called Frances. She didn't pick on phone. She didn't pick. Then and I went to the Facebook from Frances. Then and I understand that the man, the same picture they brought to me. Then I found out the same picture. Both of them were having the baby together. Then I said, okay, this is the man. He truly born for this man. Then I said, okay, no problem. And then the party they does, the man was still there. So and I found out that yes, both of them are together. And then what this woman is crying for, the woman said, please, it's not that she's interested to go back, or if she want to marry both of them, no problem. But the only thing is that the paper is waving that this man is always working, that this man never allow her to work. And then this is the time she's going to renew her paper, and this man is coming out to divorce her. If this man divorce her, that is eventually she don't have any paper anymore. She's going to start from beginning. And then she don't want to just rush into marriage because he lost one husband. I said, okay, what we are going to do, let's plead with this man. Let her get unbefisted. The man can get to another woman and get married. So it's not a problem. So that's what I bring out, sir. Okay, it's good now. So I think the man have to wait first so that let the woman have the own paper before they will not go to the other one. Yes. You can marry the two if you wish. Continue. Yeah, I said if the man is ready to marry the two wives, he can marry. Maybe the man didn't tell Frances Osunde that he's married in Europe. Yeah. You understand? Yeah. Maybe the man didn't say it. So maybe he just wanted to have fun, and then along the way she get pregnant. So you can't judge now. You understand? So that's my own opinion. Thank you, thank you. The sister, I want the sister to call again because I want to know whether the woman is aware that Sunday is married. Please, I want to know because Yeah, definitely. I want to know, sister. Please call again. I want to know, please. You live here in Germany. Yeah. Thank you. Yeah, you're supposed to know. Thank you for the good work you are doing. Thank you, sir. Thank you. God bless you, sir. All right. Okay. Okay. Top show to eradicate human trafficking worldwide. And to eradicate, okay. Then the other thing is Edo Nigeria movie, Sleeping with Married Men, Francis Osasume Osunde, please stay away from married men. Away, okay. Thank you. Thank you, everybody. I've been trying to call her. I called her number almost 5, 10, seven times. She refused to send me a message. Then I sent her a message also. She refused to call. Maybe she feel pumpo that nobody can call her. Then she don't know who is this. So because of that, why sleeping with married men? Even she even have a child for this man. So we are going to deliberate on this. If you know her, call her that yes, social media president need attention. Otherwise, she will face the consequence. Hello, secretary. Hey, how are you? Okay, talk to me. Okay. Okay, let me. Yeah, we're not changing. We're not changing. Okay. Please, I'm sorry. My leader is calling, so I have to. Let me listen, please. He said he have a good message for me. Epa, Epa, the way supposed to be, do, waste more, make this one get unbefisted. Once you get unbefisted, now you know. Carry your woman, carry your woman, make this girl, make this your wife, because she don still born for you. Because of that baby, no destroy that baby wey born for you and this woman. All na the same thing. Children na children. Even though na girl, na boy, children na children. There's no different. The first one born, maybe the way wetin this one born, Osunde? Wetin she born? Na boy she born. Na boy she born. Because now the first wife don born girl. Now this one born boy. Because of that one, you wan separate. Because na this one body, as e produce boy, na im be the sharp. I dey hear now say, me I tell you this man. Na Kola dem dey call am. Na Kola dem dey name. Kola, me I tell you, e get one girl for Europe here, many girls for Europe. Eh? Their life better pass some men for this Europe. As e be for men, na so e still be for women. Make you no dey depend say women no dey make am. Na old days, na we dey say women, we no dey help women, say they no dey make am. Because you come born boy now, so this woman na second hand. Osunde, the family of Osunde, the family of Osunde, make una leave Kola alone. Make Kola, make e first, make that woman first get unbefisted. If she get her own unbefisted, Kola, your problem, abeg, no concern me, concern you. Yes, na fool. Yes, na true, my brother, my sister. So all these things wey we dey see now, make e no still happen to you tomorrow. Who wan fight for you? You go call social media president. Say, "Daddy, see wetin." The same thing wey we dey talk that day. See wetin mama go do o. E go Nigeria now. Na so e go pregnant one of sister to Osunde again. Sister to Francis again. Because you know say, as so Francis still do now, na so one of her sister go see the Regina, go say, "Hey, any Akatina I see, any Akatina I see, Jesus name, God, send one Akatina to me. God, even though e get husband, even though e get wife, even though e get this one, God, as my brothers, as my sister still do, na so I go do." And all her friends, na so all of them dey pray. They no dey use eyes, this their eyes, take see Akatina. Even though they dey the highest hotel, they go find connection, take get am. Abeg, all those papa wala, all those. Hello, Ipadomo. Ipadomo. In Nigeria. Amos. Ejo no mano, maya mue. Maya mue. My arrest, my arrest. No woman, my no woman. My own, why? In my house is why? Tell me, yeah, we are more the person are more. Anybody in marry a government or tie, so a problem, you know. A federal may good deal now. Federal. What's it? I dey arrest any obo, any obo, any juju man for even the whole Nigeria. Na federal, na come give me power now. Because why? Our sisters, they no dey last because of person want, you say you want help my sister, come abroad because of little money. Then you go use am swear, make e dey chop those something wey never pay, fowl wey never die. Na go operate am, carry am. My daddy don call again. Hello, pardon. Okay, I will operate the heart of fowl. I will give am make e eat am because of say she wan go abroad. Comot abroad. No be so abroad reach. No be so abroad reach. Na so we go dey use our people just to dey swear all those. But mind you, if you know say anybody in this world, if you know say you dey this abroad, no fear. Social media president dey for you. Any corner, if na to go to Abuja, Abuja, I don get level. Abuja, I don get level. I go arrest you. We go send you to Abuja because how you take put concussion for human being. If na your daughter, fear go let you put that something, make e eat. And if she no come pay now, or she offend you, then that something come dey worry am. They will say na home, na home problem, na mama, na brother, na papa second wife. Na wey use am swear. Na that. From January to January with my wife. Why? Because she's the queen. She's my princess. She's my everything. She's my handbag. If I dey sleep, sometimes I'll do my video like this. Darling, I dey house. Hello, how are you? I love you. Where's my children? Na so. Sometimes he go still vex, say, "Hey, your children dey do this." I'll say, "Leave there, I'll come just now." Na only 1 week or 2 weeks I wan spend, or 7 days. Wetin? Na so man, responsible man supposed to be. No be all this local champion. You just go hammer them for house. You go just forget your wife. You forget your family. Whether they dey exist o, they no dey exist, e no concern you. If your wife still call, you off phone am. Because you see ripe plantain. Abeg. Frances Osude o, Frances Osude, leave this man, leave Kola alone. That man, that boy wey born for you, God go bless am. If you wan marry am, if you wan make e be your own, let am make this woman. Except everybody, na me be social, I go announce your name for all the social media. We go dey announce your name every program. We must put your name. We go make sure you be down. Everybody for Benin, they go dey look you common. Just kukuma stand up now, say, "Yes, abeg, this woman, this man, Kola, abeg." Wetin you go do? Never divorce am. Leave am. Make e get her own paper. I go marry you. The woman sef say, "If you get your paper, then make you marry me." Okay, no problem like that. Then two of them, make una dey go una own. Than to destroy this woman. Na she, na me you see too. If na you, as that your papa na juju man, you go let am be. Your papa go enter all the bush, go say, "I go must destroy this person." No be so. But your papa pass am spiritual anywhere o. If na to, I dey there. Tell Hassan make he take my name though. I no dey fear. I no dey fear. Even though you like me o, you no like me, I don marry, I don get children. I don get wetin I want for this life. And then my wife love me. He love me die. That's why I love my wife die. So nothing you fit change am. Even the papa go talk. na close. Even the mama go talk, na close. Na wetin we go talk, na be this year. And then wetin she wan talk, na be this year. So nobody go fit break our home. Woman no dey swear. Depends on the woman that marry that woman. If it's a woman of tradition, the man will say, "Darling, once we go to my father's house, we have native, we have something that we are doing. You have to." If the girl refuse, then you now say this girl is bad. But if you never ask this girl because of this Europe system, you never ask her, "Do this, do this," then don't just judge. Don't judge. But in the situation, both of you love each other and said, "Darling, when we get to Nigeria, because I'm going to put money on your head, when we get to Nigeria, this is our custom. If you do anything above this thing, you will die." Then, okay, somebody called. Hello? Hello, good evening. Good evening, ma'am. I'm calling from Italy. Okay. Like what that man that just spoke last. It's the type that make people to do all atrocities. Okay. How will a man leave a wife here and go home and now say because women here are this and that? He should not generalize all women. If you fall into the wrong hand of any woman, you should not use it to generalize. Like the sister of that woman spoke, he said they don't care if Frances has a child for that man, provided he should not divorce his sister. That is true. Frankly speaking, that man cannot go alone with only one child. The man need to have another children. Oh. So if the man now goes for Frances or whoever, provided he should always remember the wife that he left in Europe. Yes. Our father married many wives, and they took care of all their wives and their children. Okay. Any man saying Europe women is not good is only deceiving himself, because at the bottom they are the same Europe women. Okay. Such a man that spoke last can never marry, even if they give him a wife in a village in a state that he came from. He's a selfish man that don't want to take care of a woman. Yeah. How will you marry a Europe woman? You call that woman your wife, then you refuse. You said she will refuse doing your tradition. Okay. Has he ever married any woman that refused? So tell people when they are contributing, let them contribute sensible messages that people will hear, Okay. not senseless ones, like the one he said, that a Europe woman will leave, the husband will leave home, the woman will go and carry another man. If it happens, I don't know, man. Maya moe. Maya moe. Maya understand, Maya understand. No woman, ma, no woman. Ma, why? In my house is why? Tell me, yeah, I'm ko. The person I'm ko. Anybody marry him, a government or tie. So a problem, you know. A federal may good deal now. Federal. What's it? I dey arrest any obo, any obo, any juju man for even the whole Nigeria. Na federal, na come give me power now. Because why? Our sisters, they no dey last because of person want, you say you want help my sister, come abroad because of little money. Then you go use am swear, make e dey chop those something wey never pay, fowl wey never die. Na go operate am, carry am. My daddy don call again. Hello, pardon. Okay, I will operate the heart of fowl. I will give am make e eat am because of say she wan go abroad. Comot abroad. No be so abroad reach. No be so abroad reach. Na so we go dey use our people just to dey swear all those. But mind you, if you know say anybody in this world, if you know say you dey this abroad, No fear. Social media president dey for you. Any corner. If na to go to Abuja, Abuja, I don get level. Abuja, I don get level. I go arrest you. We go send you to Abuja. Because how you take put concussion for human being. If na your daughter, fear go let you put that something, make e eat. And if she no come pay now, or she offend you, then that something come dey worry am. They will say na home, na home problem, na mama, na brother, na papa second wife. Na wey use am swear, na be the problem. So because of that one, I go arrest Obo. All the Obo for Nigeria, I don tell them. Anybody wey use person swear for Edo State, make e dey return am now. My brother, God power wan return everything. All the sickness, you know say una go call, na say person no pay una, person no pay una. Na go call this thing case for there. Then they'll say make e dey send money go Ayelala, no dey work again. E no dey work again. God's power, the juju wey bring come. Because I get big one. Kpata, kpata, kpata. I dey laugh. My people, I love una too much. I love una, everybody. I must fight for the women. I must fight for the men. God bless you. Now, music, continue. Thank you, brothers and sisters. I love you all. That is big cassava. Ruto Sars, shut up. Why you dey say shut up? Why? Why you dey insult am? Abeg, na no insult. No insult, abeg. We just, there's no day we go dey program. Insult na to bring person down. If that person not strong for spiritual, na to bring that person down. Why we dey here? Na to raise up. Why we dey here? Na to raise up. Make you understand. Make you know wetin dey happen for this world. Then from there, you go dey learn. Then everything wey you dey do, you go dey get progress. But if you dey come here say na insult you wan insult, abeg, me I no send you. You understand? I no send you. Make we just dey jolly jolly. Then any latest news wey dey town, I go give una. You understand? Things wey dey na human trafficking. And plus this girl wey snatch, snatcher, snatcher. Now we wan talk about today. This actress, this local actress, this champion actress wey dey Edo State. We wan talk about them. Even though na insult me, no care, I no care for that one. Me, insult dey make me dey fresh, dey make me dey shine, dey make me dey dance. For me, no problem. Because the worst they can do na to go put my picture for gasket. Other things, work wey I dey do, I must do am until I succeed. I must do am, I must do am, I must do am until I succeed. And then, see now, me I first pray. Talk am, Ipa, there. Their own don too much. Thank you. Amazing. Their own don too much, Monica. It too much. It too much. Any penis wey enter Edo State, they go put am for their leg. No penis wey no go enter Edo State, they must shoot one for inside. But if you dey see them, those clothes wey dem dey buy, na those akate, those na husband wey dey say, "I wan go do business for house. I wan go do build house for house." If they just see them, they will just dey die for them. And nothing dey their body. I don't know. Na pass them. Na no pass them. Hey, my Europe people, na no pass them. Na pass them. Make I dey talk the truth. If na that style, that hair, that Brazilian hair, that thing wey una dey put for body,